Te kõik ju teate, et teie toiduained, mida te sööte, teie kehas lammutatakse toitaineteks, ehk siis süsivesikuteks, rasvadeks ja valkudeks, mis on energeetiliseks materjaliks meie kehale. Ja suhkrud on esmased energiaallikad, millest keha saab väga kiiresti energiat ja kui meil suhkrud kehas on, siis keha kohe kasutab neid ka ilma hapnikuta ja annab meile veidi energiat. Aga rasvadest me saame rohkem energiat. Ja miks see siis nii on? Rasvadel on ka ladu meie kehas suur. Süsivesikutel ehk suhkrutel ei ole peale selle, et nad on veres, maksas ja lihastes natukene. Nii et 24 tunniga, kui te ei söö, teie suhkruvarud on kehas ammendatud. Ja ka maha võtmine ja kaalust langetamine ja vähihaiguste ravi baseerubki sellel, et kuna vähirakkudel on süsivesikud toiduks, siis paastumine on kõige võimsam keha tervendamismoodus, sest kui kehal ei ole enam süsivesikud ja hakkab tegelema rasvadega, siis käivitub ka autofaagia protsess, mis tähendab seda, et keha hakkab oma valesid rakuosasid ise sööma, ise hävitama ja korrastab oma keha. Selle protsessi kirjelduse eest sai ka 2016. aastal mikrobioloog jaapanlane Oshuri Nobeli preemia.